Talo nga lugan ti nagkarambuna. Karaman na ito iti aksidente dilagalman sa jay barangay Dagrabkan iti ili nga bawang nga laonyon. Dagiti karaman nga lugan ditoy nga aksidente kat Nissan van nga dante plate number IAB 5448 nga minaniho ti agnagan Alan Kasugay. Agtawan ti 50 kat upat. Adan asawa kaya nagnag ti barangay Babanengbeng First Baknutan Laonyon. May isang pa nga lugan karaman ti aksidente. Iti det aksidente ka Toyota Hilux pickup nga dante plate number XTW 928 nga minanihumad ti managan Miguel Avirilla. Agtawan ti 24 awan na nasawa ken agnad ti barangay Daramwangan iti ili nga nagilyan na Laonyon. Ken iti may katlo nga karaman ti dayta nga aksidente kat may isang Nissan Bida nga daan mo ti plate number ADA 831 nga mamaniwan tagnagan na Erickson Maglaya agtawan ti 36 daan asawa kad na agdad ti barangay Central West iti ili nga bawang Laonyon. Naamuan na babaan ti initial nga investigasyon iti bawang PNP nga iti Nissan van kan iti Toyota Hilux ket agpadpada ditoy nga agtuturong iti abagatan nga direksyon ano sinino datoy Nissan Timuna ket sasaranwan datoy Toyota Hilux iti nakasangped daw na nadanon da dayjay lugar nga nakapasamakan iti insidente dapat datoy simbungad nga Nissan Bida nga agturong iti abyanan ket dadumpar na iti agkidkadawan nga likudan iti Nissan van ken nagadayambos na iti Toyota Hilux. Kas resulta ti pasamak iti driver ti Nissan Bida ken iti duwa nga pasahero na ket naglak-amda ti panakadonor ket netro na nagdagos iti IT RMC. Kabiatan nang awamet ti nasaktan iti naglugan ijay Toyota Hilux.